Nelitum pini ladak media angthek athengno kevang nangkok abang ke lalo, kedamtang 18 November 2023, alangli JACAS a-chairman Khorsing Teron, alangli nelitum aphan penang an political angle pen nangjongdunlo. Lasi ladak kechokche ke Karbi akhei si ba Karbi arat atum si nangkrung nangrapdunpo. Lasi nanglitum kechetong dak KSA Jameson aro dolo, KUJA dolo, KYC dolo, lapen ke JACAS nangli mekthang malo. Lasi nanglitum nangpu chipulo, nanglitum ke political organization ta kali, lapen ke nanglitum ke social organization ta kali. Setame nanglitum ladak nangkechiyokdun abang ke political along si nangchiyokdun ro. Langdamang kedamtang Assam Pradesh Congress Committee a-president kevang ahut nelitum asar hadak chetongdundedet pulo. Lapen nanglitum si chetongdunlo, chingki chethandunlo. Lasi nelitum ning kethe abang ke lalo, ahok nangli chetongdunlo, hadak mesen abirta si Assam Pradesh a-president aphan, Bhupen Bora aphan nangli mesen alam si nangli ningjedunpo, thandunpo pusi nelitum ningthelo. Tebon setame non nangkeklangthu abang ke, nangli hadak abang ke, pine pina ason, mema ason, Karbi Anglong aphan abang ke, ilitum akemang hemprek kepachunchedetji aphan si nangli amik thordun rong ason si klang rong. Kopi pulo mate Congress along nelitum alliance doji dopo, aveji avepo. Labang ke India pu along hala 28 political party along isi klaivet kedo along nelitum aphan nanghangvek nangji ba nelitum dunvekji pu pupe. Pen ke Assam along setame ladak nangli pulo, dak abang ke India pu a-party ave, United Opposition Forum pu a-party si do pu nangli ningjelo. Lasi Assam along abang ke nangli pulo ladak ke ave pusi ne punte, Gaurav Gogoi along kosonsi Indian Congress Working Committee along kosonsi ante alangli a-member kelongdun loklo. Ave pute. Alangliphan hadak ta ponpedet nangji pulo. Lasi nangli chinidundedet tahai meme ladak. Arlo arlo nangli political lodunde pulo, nangli chinidundedet tahai po. Lasi dak Assam along pen setame nelitum bang nangthekdun longlo. Karbi Anglong along strongest opposition party malo pu nang achar pen nangthekdun long abang ke APHLC atum aphan anvetlo. Laso apotsi nelitum APHLC aphan bang nangmanglo, je Karbi Anglong along ke APHLC jongsi pathurthe pute dak ke BJP aphan kepahai unji anokbe avelo ba party avelo pu bang nangchechar-et si nelitum aphan nangjongponlo. Lasi nelitum aphan nanglitum nangjongdun abang ke lalo. Ladak J.I. sir abang pulo, je netum abang ke dak Karbi Anglong Congress atum aphan chingki ponpedet pusi nangli pulo. Ante kosonsi hala India pu alliance along APHLC atum kosonsi kedunji ma, ma chingki ke pu kosonsi kipu ma, laso alam abang pa-clear tha pusi nangli pulo. Nelitum Karbi Anglong along ekdom dothip a-Congress atum non Biren Singh Engti punoi, Klengdun Engti punoi, Khorsing Engti punoi, Ashok Teron pu atum latum dothiplo. Lahai atum pen netum aphan lamthe sa pini arni ta nangpudunde la. Ante non nelitum nangli kipuji abang ke Sum Ronghang pen chingki nangji, Joyram Engleng pen chingki nangji, lapen ke Roton Engti atum pen chingki nangji, Jogot Engti atum pen chingki nangji pu ajat nangli jong nangji pu ma. Lahai atum ke tumi tumi dik si BJP pen kevang atum la. Nelitum lahai atum aphan abang ke bang state along punoi lapen ke ha central level along setame latum aphan abang ke a-confidence amat ave. Pini Joyram Engleng ta kedamtang MLA hu jongsi ticket longlok pote pini Joyram Engleng ta chojeng batjir ta BJP aphan sorsar sedeji. Lapen ke Sum Ronghang ta kedamtang jongsi alang chelongdunlok, ticket longlok pote pini Sum Ronghang ke BJP aphan lamthe si sorsar sedeji. Pen Roton Engti ta kehaidet pen BJP along kehaidundet pute alangli pini BJP aphan sorsar sedeji. Thik ason thaksi hala Jogot Engti ta ason thaklo. Alangli kedamtang jongsi ticket longdunlok pote alangli pini arni ta Je BJP ingno pu lamthe si ningjeje le. Non ameng ke latum ameng ke kedamtang Congress, Congress pen BJP dunlo, BJP pen ako Congress chevangthulo. Ante lahai amonit atum aphan confidence, biswas pu bostu atum ma. Ning kethedam pu bostu atum ma. Ilitum. Lasi nelitum lahai amonit atum aphan ke nelitum abang ke Karbi Anglong lahai leader, a Congress leader atum nelitum chingki ta ali dei. Athema state government pen central government atum ta lahai atum aphan discuss ave dei. Laso apotsi nelitum Karbi Anglong along kedo non kechepa-emphu pon, Sum Ronghang ta ho, Joyram Engleng ta ho, Jogot ta ho, Roton ta ho, atum nelitum ke kechingkiji masi ja dorkar ave. Athema kopi pulo pulote ladak abang ke bang state along high command atum lapen ke central along high command a Congress atum ta latum aphan ke alanglitum aphan ke group to la neli. Laso apotsi nelitum abang ke dak chingki amat ta ali ta avedet apotsi nelitum ke chingki kelo pu kok lo. Lasi nanglitum la alliance along JACAS chairman nangkejongdun raji ke nelitum chechakche. Lapen nangli political pathu te pathu veno, lapen social organization do te do veno. Neli akehai Khorsing Teron aphan puji abang ke. Nangli rong do te do veno, town do te do veno. Nangli rong jongsi kedoji pute, nangli mekar tong cheplangji ma, gaonbura si cheplangji ma. Nangli nahok arong le dodun setame, nangli rong agaonbura aphan chechini nangji. Nangli Ingti arong tong do ma, Terang arong tong do ma, Timung arong tong do ma, Rongpi arong tong do ma, nangli rong chechini tha. Non ke nangli ke rong si kedo pu setame nangli abang ke, nangli mekar lone gaonbura ne nangli chechinine. Lapen nangli komat arong tong kedodun ne nangli chechinine, system ke non ke mandetlo. Lapen jongsi nangli town jongsi dodun pute, nangli municipal board chairman komat ma chechini nangji, lapen nangli komat under a ward commissioner under alongsi nangli kedo ma chechini nangji. Non abang ke nangli hala ta chechinine. Town le do pusi chechinine, rong le do ta nangli komat arong tong do chechinine. Lasi politics along vang te nangli vangveno. Kalite nang social organization klem te klemveno. Lapen Sixth Schedule alam abang setame nanglitum chechini nangli thekser reser abang pute. Tuliram Ronghang ningjelo, 1951 aningkan kelong aningkan, aningkan kelong a Sixth Schedule ke power ave. Pen seat a seat 12 vet po. Sixth Schedule ladak akimi aban po, dak ave. Lapen power ta akimi aban, constitution ke akimi aban pu alam ave. Halaso nangkipi a constitution aron si ili ke maniver nangji. Nangli kove arong ke nahok le e setame kove arong si vangpo. Phengnu arong si e pute phengnu ke phengnu atheng si vangpo. Nangli lahai chini nangji. Non abang ke, hala Tuliram Ronghang keningje aling si nanglitum ta kroidun re. Hala seat 10 kepilong ta nanglitum JACAS atum ta mesen pusi ne, nanglitum ningjedun ro, pudun ro. Konat kemesen lang te. Pini Ajit Kumar Dey ason son konatsi deputy chairman nanglongdunlo. Nanglitum Bihar ason damtha. Nanglitum ke kethurdunji pusitame hadak ke nangthengrop tahai, nangpathilot tahai. Lam le keningjedun pon ta. A ticket kelongdunji abang heloving lo. Nanglitum lapu-an le lam keningjedun ta ilitum aphan nangpathilotji. Bang a state ha Bihar tangho West Bengal along ason pute. Nanglitum chechinine mante la. Lasi nanglitum ladak JACAS atum setame politics along nang-involve dun, nang-involve dun veno. Pen pini nanglitum putha JACAS atum. Je KSA atum aphan isivet pado thale, nangli la-an se se si kethek ret pute. Political platform along setame, ante kachingvai along setame nanglitum ningje nangji ladak. Je Hemprek aphan ke ahokpet si song nangji pu nanglitum ningjedun nangji. Kopi pu nanglitum ningjedundedetlo. Kedamtang BJP atum along L.K. Advani ta nangchechaklo. Lapen ke Rajnath Singh ta nangchechaklo. Ante Karbi Anglong Hemprek longlo mante. Lake video conference pen le nangningje kali. Directly si public meeting along si keningjelo. Ante laso alam chun ma. Pen ke Karbi Anglong BJP atum kopi pusi Norak Aklam along Amit Shah kevang ahut ta pi pusi memorandum pajirdunde. Lapen ke Loringthepi along Prime Minister amatsi kevanglo pi pusi dak, pi pu dak memorandum pajirdunde. Horen Sing Bey kaningje ke meeting aphrang aphrang abang ke, first abang ke council team pensi memorandum pajirdunpo, autonomous state aputhak si porhi jirsi pajirdunpo pu. Aphi abang ke meeting jutdet abang ke, je oso amahang kethek arni ke kecharhe lun kelun lelo pu paksi alangli parlin phit. Ante nanglitum hala Horen Sing Bey aphan nanglitum lamthe isi bak ningje theklo ma? Ningje thekthe. Lasi nanglitum kechini nangji abang ke netum la APHLC along nangchinidunde pute nangjongdun tap rere. Nanglitum JACAS ahok aphan sitame nelitum penang aning chethelo. 2013 aningkan nangli leadership pen je Telangana aphan Hemprek kipi ahut je Karbi Anglong arat ta ning kipung pen office penang an me keilo. Office me keilo, tripartite talk ta batai koni, state government atum nanghanglo. Ante nanglitum non kopi laso tripartite talk kopi pusi non success detlo ante. Lake nanglitum keklem kedam kechok kechokche dokok ajoinelo. Pini halaso 2013 JACAS atum Telangana aphan Hemprek pidet pu keprotest ahut jail kejang atum aphan nangli hiki isi bak pidun theklo ma, cherapdun theklo ma te. Nelitum J.I. sir aphan nangjongdun re, contribution ave, contribution ave pu. Ante nangli contribution dolo ma ante hala JACAS a-movement ahut je Telangana aphan Hemprek pidet pu laso keprotest ahut office ahem ke pen police atum ke hem kangsam kebe, halahai a-case kepajutlo nangli noja ke-er an bak pidunlonglo ma. Nelitum Duar Bagori pen ta bangphli pho do. Pichun pineng helang a-case ta kejut. Ante nangli halahai atum aphan noja ke-er nangli ke contribution do ma, pidun ma, pidunde. Lasi nangli lam keningje abang setame JACAS pute nangli inut thekser reser pusi neli nanglitum aphan APHLC pen ke nelitum nanghokpon. Setame nangli along pen failure det titi lam keningje abang. Lasi Sixth Schedule nangli thekser reser abang pute Sixth Schedule aron nangli chinilap nangji ante. Hemprek aputhak nangli chinilap nangji, pi apot nangli chinidetlo ante non abang ke. Congress atum Hemprek kehang failure lo puta nangli chini. Congress atum ta CM, MP, MLA ta manlo. Latum ta Hemprek aphan panungkuklo. ASDC aphan panungkuklo. BJP ta non panungkuklo. Ante nanglitum hala party kethom a-political aphan chot nangtum blame dedetlo. Chongoi pupedetlo. Ahok, ladak National Party atum si Hemprek nangpiji. Central atum si Hemprek nangpiji. Hadak National Party lapu ilitum pu ni, kopi. Non NDA punoi, UPA punoi setame ladak ke abang ke ekdom solid majority a-party lagi hai kali. Kisuman along abang ke opposition atum pensi jakong enponsi central along ta kangni, state along ta kangni. Pen ke Hemprek kehang ke lake regional party pen kelong un-e, national party pensi longvekji pu nanglitum kipu abang ke bhulpik. Ante kedamtang setame Congress atum ta sas district, Dispur, Diphu, 3D a-government ke Congress lo, longlo mate Hemprek. Non BJP kechari urason thanglo. Delhi, Dispur, Diphu, 3D lo. Hemprek longlo mate, longle. Lasi nanglitum lahai alam keningjedun ret puke nangningjedun ret pu abang ke nelitum kroi ma kroi ingtungtedetlo. Nanglitum aphan, JACAS atum aphan neli nangpuji abang ke lalo. Je nanglitum jongsi Karbi akhei aphan kachinghon do pame pute political platform along vang-oi, APHLC along nangchesongdun. Nelitum welcome-ji, nangliphan poho pen nang-archosi nangliphan angdeng pameji. Setame non abang ke nangli abang ke political platform along dodedet. Pen nangli pulo J.I. Kathar hingno, J.I. Kathar hingno, oh, keklem chokche lason. Oh, ante nangli keklem kechokche ajoine si ante pini nangli along monit avedetlo, nangli nuet to longlo. Ante J.I. sir hingno pu longlong te chupisi APHLC along amuluk muluk pisi chitodun relo ante. Nangli nuet to longle deni pulo no. Ta nangli non nangli nuet to long kopi pulo ante. Nangli keklem mesen apotong nangli nuet to long ma. Nangli keklem hingno dak apotsi nangli nuet to longlo. La chimatha pametha. Lasi lahai political controversy along nelitum along nangningjedun re nani. Nelitum keklem kedamji apor nangpitha. Nelitum CM ta man melang, EM ta man melang, MP ta man melang, MLA ta man melang. Hala kemantang atum aphan chot nanglitum pupedetlo ante. Lasi non BJP keklem kedam, nanglitum nangli mek thekdak thekdak keklem chokche. Setame nanglitum pudunde. Pini BJP kepahai ajoinelo Langpi Dengje bengthilo. Pini BJP pahai ajoinelo Karbi Anglong HAD minister avedet. Pini BJP pahai ajoinelo Rongpharpi Rongbe amurti avedet. Pini BJP pahai ajoinelo Diphu Civil Hospital avedet. Nanglitum lahai nojor koridunde ma, langdunde ma. Lasi non BJP atum dhorom amen pen loksi politics kepathu. Ante nanglitum ladak kopi pu ningjedunde. Lapen ke non voreng thanla forest along kechokarmar atum aphan nanglitum JACAS atum pen KSA atum lapen ke KSA atum adhek a KSA atum si songlo. Sitame nangli la Jameson aro KSA atum lapen JACAS atum ASDC atum ta si songtha. Kopi pu nanglitum si songsede. Nangho chinghipdun thi. Lapen ke hala tet thanbang atum aphan aningkan partrak ta mainong longle. Kopi pu nanglitum hadak dodun jo. Non Rutheng along ana bang Himanta apiso chiri suri isi longle. Nanglitum pi apot hadak dodun jo. Lake nanglitum non political along a platform along nanglitum asehra nangchepaklang dak khangja. Nelitum asar ake haladak abang ke amuk Khorsing Teron amen ta ene, Robindro Rongpi amen ta ene, ba asong amen ta ene. Sitame nanglitum abang ke direct press meet vang tar masi nangcheklang dak. Lasi Robindro Rongpi lapen ke nangli JACAS a chairman. Nanglitum ke sarlamthe pu do. Ingrup kethom chehang, chelang bong thor lutchok pute nanglitum helo. Lasi nanglitum kedamtang kevangjilang an, nanglitum matha pame tu kedamtang an kedamtanglo. Lasi lason keklem kedam kechok kechokche along nelitum aphan nangjongdun mo ave, pini keche kebe aso aphan nanglitum chojeng bat jirta, ning kebidam pu avela, ning kethedam lok le. Laso ajoine si pini nanglitum putha, council asor aphan. Kangthilangso a-case along, je Thangdong a-case pen atum aphan lang nangpo pu nanglitum council asor aphan putha. A-case Diphu pen kochonsi Nagaon pa-transfer ponde. Nangtum laso a-case dak Diphu nangpa-transfer nang-transfer nangji pu nangtum putha. Ladak Diphu along a-case, la Kangthilangso along abangke Diphu pen a-case transfer ponde si Nagaon ponde. Pu ma pute Surmila Ronghangpi a-case abangke Roha pen pi apot dak Diphu nang-transfer thekthedetlo ante. Pen halatum aphan kokthat pinai pu ante non pusoso ta joklo. Non abang hem rengdok rengni pensi kedo. Ante ho kokthat pilonglo ma, justice longlo ma, longle. Ante non kopi apotsi ante la non Kangthilangso along Thangdong a-case atum aphanta kopi apot lang longledet. Hala Surmila atum aphan kepathi atum aphan, a-Borthakur atum aphan jongsi lang longpo pute kopi apot latum aphan lang longledetlo ante. Lahai kopi apotlo pute council asor kethekthe apotlo. Law and order aron kechinine apotlo. Lasi nanglitum JACAS lapen la arnisi la nanglitum JCCPA pu atum nangtum chematha pame tu. Nelitum nangjongdunde si kong le. Nelitum lamvoi nangpipe si ong le. Setame kevangjilang an nanglitum ko-an ma nanglitum media along kevangji, nelitum ta la-ansi media along vangji. Athema netum political netum keklem kedam chokche along pute nangjongdun tame. Setame nelitum pini chojeng bat jir ta netum Karbi keduk kelak avi nelitum ingsip sele, nelitum keduk kelak ara Karbi arat atum aphan nelitum akhi anele. Nanglitum ke hala ASDC, BJP, Congress atum abangke nanglitum ke kit Karbi akhei aphan keduk kelak arat atum aphan avi kesongsip tanglo. Lasi nelitum APHLC pen abangke kechokche along nongno nangkejopon abangke nelitum ke chojeng bat jir ta nelitum chechakche. Lapen ke non BJP atum abangke Karbi arat aphan ning kepangsam abangke spray machine pen phurui the chili keron lahai anvetlo non abangke. Pen lak, Serhagro atum aphan kechak ta. Ilitum vote kejok ke spray machine aphan kali, phurui the aphan kali. To lahai ta pinangpo. Setame lahai pen politics pathudet kisuman along abangke. Politics pathu-i nangne laso apor ke. Setame non abangke spray machine phurui the chili keron pensi politics si pathu. Ilitum vote kejok ke, Karbi arat vote kejok ke, Hemprek apharman, Sixth Schedule apharman si ilitum ke vote kejok. Lasi nanglitum ladak, pini nelitum mesenji aphan si nelitum ladak media chatai along kevang. Lapen ke kechok kechokche kelele an abangke Karbi arat atum si nangsaidunpo. JACAS atum keklem kedam chok ma chokche ma, ASDC atum keklem kedam chok ma chokche ma ke Karbi arat atum dolo, dak nangsaidunpo. Ladak lasi nanglitum chinipo. Lasi kevangjilang an abangke nangli Khorsing Teron ningjever laso alam. Nanglitum APHLC atum si klemdet nangji ke laso akam pu. Nelitum klemdetpo ajat akam ta. Sitame nelitum aphan nangpahai noi. Penang an Sixth Schedule implementation ba ha case along pun, case ko-an lone pending sitame nelitum klemlapji pulo. Sitame nelitum non Karbi Anglong along do-an akam, official akam ta nelitum klemlapji pulo. Sitame nelitum aphan inut ta elected amonit avedet lang. Nanglitum hala elected amonit atum aphansi pudam nangji. Nanglitum ha pudam hai dak ke ante. Pini kedamtang election ahut ta me je along along box kelar, ko-an lone bang amen ketheng, bang amen vote kejok pensi APHLC atum aphan keparep BJP atum. Lahai ta nangtum social media along klangdak klangdaklo. Sitame nangtum ningjedun hai, mesong ningjedun hai. BJP atum aphan jongdun hai. Nanglitum Tuliram Ronghang atum aphan direct pulo. Je Horen Sing Bey atum son son, hor jun chep jun chap pen media, social media along anta theklonglo. Lam ningjepo, arlo song om keproi, thap keproi phru lahai koson lonte. Je arleng kethe apiso pusese. Je Dalimi Singnarpi asonso, Horen Sing Bey apiso asonso, bang aphan kengtheng pongji tong ajat tong pu keningje. Ante nanglitum Horen Sing Bey aphan punon. Nanglitum halai atum chot pu mate. Tuliram Ronghang ason asonson, bang aphan kangton tap kangton phru. Ahem are prilapji pu. Nelitum APHLC leader atum lason keningje doma. Jakong thur phlut meme hingno keno keningje doma. Ante halahai BJP leader atum keningje dopik. Sitame nanglitum BJP leader atum along ke chojeng bat jirta nanglitum kipudun ave. Khali kerodun ya ke nangtum picture nangklang rong. Lasi pini pen aparai abang ke nanglitum JACAS atum aphan sitame nelitum ke nangpangthekdunpo. Nanglitum jongsi keningje chokchelo pute loge loge reply nangpilo. Lahelo pini nelitum Duarbagori APHLC mate Karbi Anglong APHLC hoi pen nanglitum kevangjilang an abang ke munthi munthi pen le lam ningje tu, matha pame pen le nangtum lam ningje tu, nelitum aphan kalili kalanglang akoi nangkepi ke nelitum ta chechakche lapen kevangjilang an abang ke nelitum sitame nanglitum aphan kechok kechokche ke nelitum sitame ako nanglang nangpo. Kardom.